Ya, usaha pembakaran arang batok kelapa di Jalan Jakung Drain, Cilincing, Jakarta Utara telah meresahkan warga, terlebih para siswa dan guru di SD Negeri 07 Cilincing. Akibat industri pembakaran arang, warga alami ispa hingga pneumonia. Industri pembakaran arang batok kelapa di Jalan Jakung Drain, Cilincing, Jakarta Utara mulai meresahkan warga. Meski telah berada selama 23 tahun, namun saat ini lingkungan sekitar telah rasakan dampaknya. Mulai dari gangguan pernafasan hingga seorang guru alami sakit pneumonia atau penyakit infeksi pada paru. Debu-debunya, asapnya tuh minta gimana biar jangan sampai polusi udaranya kena debu kena kita. Mungkin ada harapan Bu dengan pemerintah seperti apa? Ya semoga mudah-mudahan aja bisa dipindahkan. Kalau nggak bikin tempat yang biar jangan asapnya kena ya kemana-mana. Cerobongnya itu biar jangan sampai kena orang, kena tetangga, kena masyarakat. Ya pastilah merasa terganggu, buat anak-anak juga, buat dewasa juga. Efeknya sendiri seperti apa sih? Yang dirasakan ya pasti sesek lah, batuk-batuk gitu, udah gitu mengganggu percemaran udara lah, senang polusi gitu. Berarti kalau ke sana sendiri apa sih yang dirasakan Kalau pas kita lewat ke depan sana, ya Allah udah baunya nggak enak, udah bikin pengap, udah bikin sesak gitu, udah nggak nyaman banget dah. Sementara pengrajin arang batok kelapa menyanggah asap yang dirasakan warga pada pagi hari tidak benar karena proses produksi sudah sesuai arahan, yakni jam 6 malam hingga jam 6 pagi. Pengusaha pun akui sudah membuat cerobong asap. 18 pengrajin usaha pembakaran batok kelapa hingga menjadi arang ini menggantungkan hidupnya pada usaha ini. Pengrajin pun siap jika pemerintah melakukan relokasi usaha. Sementara pihak SD Negeri 07 Cilincing, Jakarta Utara yang berlokasi tidak jauh dari industri tersebut melakukan antisipasi dengan memasang filter udara dilengkapi dengan kain flanel, dakron, saluran sirkulasi udara serta kipas angin di 7 ruang kelas. Pemasangan filter udara dilakukan pasca salah seorang guru alami penyakit pneumonia atau penyakit infeksi pada paru. Kita tutup dengan kain flanel atau dakron, nanti pakai list yang bagus, kemudian di dalamnya kita pasang exhaust fan untuk keluar, kemudian ada kipas angin yang ada tabung airnya untuk mengingatkan dan ditaruh akuarium di dalam. Ini kan saran dari beberapa ahli. Pak Gubernur menyarankan ini. Kepala sekolah berharap agar industri pembakaran arang bisa dipindah ke lokasi yang jauh dari pemukiman dan sekolah. Dari Jakarta, tim liputan iNews melaporkan.